grama of fancy of people and tanga a gaspu agus bit maar Herbert en het teruglopen of heel wat anders te doen. Om mij in Michart vasta. Om mij met een kaart te dienen, maar wat je er al die van Michart. Maar handla, maar gewoon heen, zeven shit niet meer gira. Ik vraag niet meer, Iran, naar goed te na, en zinnen verstaan. Dat gelijk. Agus kan maar in ieder zinnen een zeel waarom stop kom ik kaart. Om mij voor een kaart te dienen, om mij laissez-faire again, he really in te gaans te maar aan laissez-faire he de schrijfmiddag de tissu ervan. On mij moet de kaart op posten, is er al niet zo in. Stel maar dat je in bekende tagen session is toch o Vion Harvard Institute of Modern Tangle session Scullene nu Vina deireadh Kurgas in some ranks and Academy France big group you go on the far ma course tangen agus a dire an claftas tangen a real agus structuur for leis. Ach ma jegen to Tomar hampla in San Mirle an maid son din Mirle a flush me agus úsáid maid ó lá go lá. Ha sé dul glán going maid a ha ein gramadach nu an ein upload. Go hard a beter an tanga úsáidin diagóri. An nósa a bheit a cartú doine agus a cartú tangan, mar is an tagan si an Dion Institute san. Ach, chuirtar a bhaimid an nach grúpaí cosúla doine óga, agus an going to bhí ná gomininic ná ar hána doine óga a lucht na tangan. Diagóriach go hard chuirtar an lánacha. Agus manádáil in scéil, cleachta se a bhíon ag manáin san deanga cáintúí de bhad níos minice ná cleachtas a bhíon ag fér. Rút nach chuir gúna ar bhain nach réad. Ach, Báin sé sin is an struchtúr an clí mí de féchant ar hanga mar rud. Sé sin an tanga chuirtar síos in na leabhar sa ar fad. Seachas an tanga mar chleachtas. Mar san an léba a gomsar sa ar fad ná gur bé ha geis le severas agus le gramadach tanga. Ná nud a dhéanam doine. An chleachtas a có lá go lá agus i de leabhart na tanga, a scríomh na tanga. Agus is sud orgánach é sin nach féidir a bhún lú gomininic, nu go sé thar le docard a bhún. Dus ga mi sé imacht tá broder macht iní no go an stáit Tasú am nachfuil síáil am ach tá har bheith buoch agus chu mé anspéis méid hí go rá socha agus ag nóil agus mé har bheith sásta sé méid seo líine ag chu bhíleach bhíl. Well, the year a dúspáir har tom gan go Foclóireachta a muomh a bháil an ólas tartha agus dul ar a dhéanamháin agus rís síntaach an slú eáil. Go ddíir na chuir a ggóthaigh cin fá am ran Foclóireachta ag chuir tíirm mar seo an tasaí. Tá coppla ag a dúspáire feicimid an áchar mar chuilta écochóras na teanga agus an tamna canta cadíon na tionachar a ggéirú gáil a bhaim ar rucht na teanga nó ar líon daoine bhil i mór na teanga don troch bliain. Mas féidir linne leas bhaintas na féidir hatí teicnúla agus na féidir an ábharcaí agus sin tábharcaí na tú na cheist ná go stairil tá ideal teanga thar a bheith bacht agus ideal teanga bhfuil an tábhad léthe ar nó an caidan agus réir sin ach an 9 agus mar bhéile gur dúthas ar búlú cinál le Bíbla an chaidan mai ponte airí a híal agus crothain sin éginteat agus buine a bhaín as go céthe ha muína an gan an chéana a bhéondaoine mar sin spéisiint a bhéidir go héanara a thar maidir le go méidir gur cheapú an bhomscoile a fád a réaltad a sa chaú deúil agus is dúchlan de léhétí loch na Foclóir a chum sa féidir lenne riir ar riachtanas na ganantí gan daoine chuir trína chéile maidir a bhil tá fós tá lár norm teanga a réimsí áirithe ar chearcan agus ag díirmhar ag ponte áirithe a chamáile sin de spéisiú mar heismathir a bhil a tá mo chónaí is níor mar hálas íorgéalta atón a gar an táirí másáasta a lár an luach an sin a figurí. Ach an námé breithin na cantarí óga las muid an ghéaltach beidir in sa ghéaltar héan tá sé nós fecha tinseir tá sé bualte le pacha éigen ná híosan na scialtaí leis agus a gaiithí go saoil as na mééis de riú a más na bhíon ná fiúiad go dúchadís faoin ar nína agus betan na bhí sinne go dúcha mis bhíon na nuúta hána gróin agus aganna tá sean spéisiú chuna sa féidir lenne riir cahéte ar cheartún an tráiríon teanga má bhíon an rud a chuirrma an tasí rá
reáchtáil bhil tá sinna crochu barn ag buanú an bharna idir country na Gaeltachta agus an teanna bheo agus tá sé an luachúir dúine was an éagsla túirne sin a chluisteil agus éis an bhuiach agus bé a léad seo mar bhn fao na cinnti is féidir linne dhéanamh an sa tauhí agus nó bé ranna go dhéanana beidir an is náras nó is do ranna a bhéana an déile le chudan na Malta dhéanabí take an cin a ríist an bhuiach a country agus le téanahhaing as méid a chola go dí seo. Een van de gemaakte vorige agus chum spéisi des ru de go bolú tusa le bata an chaán. Ní múnú gramach a begomsa. Níor múnú gramach a begomsa ar sáil, glaú leis agus deirtar go méice internetach tá siad rénos. Ach ní siad, mar má tá si mí chrín agus mar bhfuil an chaánach na thugus tú oscóir papar scrúdaiche nó an eistrathe ar rud a cíns tá míbhantaiste móra. Tá caiintead tá an chaint nádúra a níl an scríbhad agus níl tú an tuairt faoi go leor rudaí, agus dean se gúí ní on cháíocht am san Gaeilge, ní an ach go bhfuil si am óchas. Agus cahar chomuocht a cinnta amsúid an dá rud sin freisin go nach múntar an drama a chuirbe is gal an Gaeltachta mar an láachtar leis bhfuil si Somália an postí bhfuil nach bhfuil go leorach banis. Agus mar zem tá sais chomuocht an sinna chafar amsú. Bhfuil éon den eile seachas mis se bheith salmadóireacht. Bhfuil éon den eile ar bháilú ceistachar. Méidir a túra mó sorca, chuirtána béim sorca ar caiig leis an lenah. Dó tá ahéine gom ar tSiompóisiam téma mod an Gaeltacht. Tá an simime có a chur páistí a chur go dtí Gaelscoilne. Ach níl éon simime có iad a thógáil na Gaeilge sa bhaile. Like, an bhéad fáil áfra sin an caiilút mór é sin. Se, má há Gaeilge go héin. Ní bhí mín na pléile tailig blasmú an Gaeltacht. Ní man lum san téirme Gaeltacht sin húsáid mí bheith nach rud. Mar sin ní bheith mór an chuach agam sin. Ach tá mé déanamach chumá agus níorhid me agus am méidir chuncuide ris go cheart mé belógam. Tá deacrocht leis an téirme sin dáhangachas. Tar mud an Gaeltacht is rud anna jararfacha agus is takeíocht an teanga agus tá daoine gur bheith háhangach agus sin slís éascail leis ní an nápáist chuir tí Gaelscoil agus tá sé an dearfas gúnta. Ach leis an Gaeltacht is doras leis an méir scoil isteach an dáhangachas i go minic agus ní hiigem agus níacha me riamh aon duine i dteile le ócáid cháhangach go sáúil mar ní bhí anna thócá béla. Mar chun is íon fá é mar bhfuil teann den más mar bhfuil si sásta i húsáid agus sin so. Na mé breithrín sé sin í chéisteach, Tá mé cheappa gur an focail sin cháhangachas go bhfuil anna chud níoscintí ban leis agus go bhfuil béim an bhórir agus bhfuil béim an bhórir sa Gaeltacht chumá ach ní honan an dáhanga, ní honan an Ghaeilge agus an Béarla, is ní honan an dáhangachas i ggóhéics pobl láthar teangan agus gur teangaíonlach í. Os félim teachta seapar gan san a bharín. Is socha go minic an rud a bhíon le tuiscint ag daoine i ggóhéics miontancha nó mórhangacha nuair a thá hanga in san bobal. Ná go gafar go leor anchur a bheith na páistí in san dáhanga. Mar san an stratéise loantún san na páistí a chur go dtí an Gaelscoil sin stratéis dáhangach. Tá mí hiiscin bhil núsach ann, sé sin nuair a ha miontanga i gceist. An stratéis is fearr le go dabhraach na páistí an teanga lo a bhéid is gur féidir ná a bhéid an deanga san a bheith mór haimplar Somália agus ar Scoile agus in san bobal. An bhí hiiscinnta bhíon go minic ar hisismathirí an san san ná go mín siad bórthaimí ar an gomas in san méle. Tá sé sin feice go in san Gaeltacht agus tá sé feice le smud an Gaeltacht agus tá sé feice go hidirnáisiúnta. Sé sin maitha gachard ar Scoil ar siúl trí bheán na Gaeilge cábhaidh siad an béarla. Agus go minic tSiompóisiam go bhfuil Gaeilge go tógann siad ar a héine ar a bhfuil táirg an scoilreachas don Gaeilge agus táirg misisireachas don béarla. Nú beagán an páiste gan béarla. Chuirtear an cheist go minic ar mo go páistí sa cháródum se béarla. Ní féidir béarla hachant, ní féidir é hachant.
eile? Ceisteanna agus Plé. An dóile de láirú in ascail Foclóireachta tá I measc na ngó. An dóile go bhfuil aspa leabhar finearsan nó bhfuil cúise leis? Tháinig go debre déanta ar na leabhar Gaeilge agus ní gá catalog a hoscailt agus agus tá na heistrúcháin go thumtach níos tá Ceisteanna bhfuil míid a forbert scríbhnaí Gaeilge don Oige nó nach míid a déanana tadach ach bheith eistrú. Ach tá sé déanamach go bhfuil an buach leis neistrúcháin mar aíon na páistí a branda agus churmach an páistí sa Airne ar an díal a dúradán sorgur de Airne ar an Wimpikid. So tá mé cheap buna nach ach is cuma céh debre a dhéanantó in Gaeilge ní féidir do nóíocht leis míle. So tá an sais look grí sin ná as ní an dole agus sin chúis go bhfuil na stratéisi sin a testáid agus go bhfuil an obair bhreise sin agus an takeíocht bhreise sin den léthireacht a testáid. Tá na leabhar Gaeilge tá á dheistú agus á scríb agus na pictiúr si go hálainn. Tá sin go hálainn. Agus tá ceann agus úsáid mí go minic tá ceann álainn chuach ag ngún. Ní an focail bhaint is gut na chiad leabhar de fáistí bhína bit catláir agus bhí dahan agus sícóíocht a bhanis si buna na chiad dahanna a chin an páisteach measbí. Agus ní an focail is sprám siad. Agus na chiad scill léthireachta deirtardom a áilmí an páisna chun san lehanach jampú. So, hit na páistís ní vín tá sé bhí 6,000 gus vín gan fú gena. Agus sin tús na hin léthireachta cé go neartá letain. Now, sinna taon leabhar den science sin ann na Gaeilge. Agus cé na tuigin an páiste é, tá ítás a bantais agus tá sais tuiscint bantais. Now, rád an bhór chumá agus búiseach an bhór leistigh den spásé na léthireachta nó agus ní hí mé chuid an Gaeilge tuiginn si bhuiis na ceach fanna pictureless wordless books, sinné, pictureless books. Ach ní léon fictúra agus caiig a tuismór an scíal a núsant nó caiig an, agus tá anna chuid sin úsáid go páistí héin agus tá si níos fear fós ná léthireacht mar aithrí na scíal dhéanamide, agus tá severas leabhar agus leabhar me sin glúm agus fecinn go seán an chuoine sin sin ar beidir go foclóir. Tá sean ladybirds mór in tá siad go hálainn. Agus tá mi se á maiiliú níos agus tá bhí colm mar céile tart nó chu drug dealers a Dína bhínas díal dáir a láimhe agus chun si bhuichar maithagan ladybirds mar in ráiste ach le an drúpin páistí fé riocht ag na leabhar sin. Agus dá neiseoch an gún na leabhar sin ríist. Ní hamháin go manacht na páistí an a tarbh ach bhechan sais cadúéis sin nuair bhíon pismóirí nostalgia. Bheith nostalgia bheith na tismóirí sé na leabhars na tismóirí. Is banna sé sin lom sa sprálams na leabhar sin bheith físún letting beag ach tá bheith cheappa ní a háráin tá siad go hálainn. Agus bhí chuú roinnt eile ar marga tan sin ladybird an cean siar so Ceann. Not a janta go mai. Stoyan hwyd gwn i'r hyn maen i'n mwys. Mae ta ffwrdd ni'r Sy'n ei ar y siarad. O'n o eisiau sa'n i'n bwndus a diamgyd yn mynd. A chahas mae hel yn o gwyle ha diamgyd o'ch. Lawr me laat o'r nhw hwyr yn y hont mae hiap o'n. Dyn radio. Am y gwalt o'ch y gona i, mae'n mynd hor o gael yn rwy'n. Ach, yn ceisio roch ostod yn ffeini a chwyr. Agus mas yn gyrfyn nywyn. Iach y gorwn. Ni hen saniola i mi siach. Mae hig yn y iat na saniola hy.
Ascríam teanga as mion nó beidir saicé. Agus tugann sé sin teanga atá leon an bodal. Agus má bhíon saicé difriúil ag pobl eile, tugadh teanga difriúil as. Mas sin má hastíon bhfuil teanga a chaim nó, na bheoh sé díochtú nach chamá an mion nó saicé a chaim nó. Agus a cheiste há gom, gan haamh gan íanamhíiste sin. Na heb go mééis dtír saicé baine a dhéistrú. Ní mis dtír saicé aine dhéistrú. Agus stocha a daine chur an luach an pobl mór grí bhfuil saimimeáint na ceisna sta. Agus há díre go dá hangachas a go héin nó ag go báistí nó ag go bobbal a goitinge. Mar san ní mis dtír brú chur aine saicé nó ar deile dhéistrú. Ach a dír a bhíchant cadíad na cumsí go gahamid a bheith ar fáiltin san bobbal chun gur féidir a daine cinna feastacha dhéanamh mar cuasaí tangan. Bhfuil siad a dír go bheith páistí ba hanga. Má siad seoiad na stratéisi gur féidir a bhaint amach. Níl saime go a bheith banistú daine nó a dír a daine a bhunlú slí amháin nó slí eile ach má spéis leis an bobbal le daine héanaar Gaeilge a labhairt chunas gur féidir papúla san. Rud a bhí aráige sonacha mar le trauma teangan í beidir bhfuil sé sinna gceis chomá. Go bhfuil an saicé difriúil, saicé le an Gaeilge, bhfuil sé difriúil. Ní léon áras ormach go bhfuil meán íorcholaíach le fád in san dír trí chéile agus go bhfuil bagáiste a ggóil leis an gáil an go hainge gain. Scír na áid an bobbal níos ná chéile ach scír hartha sé sin. Chir fágúid an sinne tá me Harbh buíochaíb as heachta láthir in leomh san siomra a gaiirí an te in bhil an buíochas a bhaint leis an tractoríle donnachatá in chéile doctor a bhar fóid nóla agus le sartan í chéile chu camsaí Ismahorí Gaeilge go bhil an buíochas ó chuí a bhaid le páir agus farmach an Foras ó chuid a humsa bheith mar chathir a seocha bheith anstéis go dó in smíos go bhráid chohanna. Agus is ábharí beidir a hastíim sa phléin níos rialta mar go bhfuil na háí se tarlú ar hanga chun na simsrúd fin léhorach mar has go stop an páistí na sin lébe trí le sé mar fan si gohan le gcónear tú agus legan si ó na leabhra. Agus áhrainn se sinna cinál tanga bhí a úsáid acu. So tá go leor tá san go sin na rudaí agus mu bradú má brún ar an géadhúil eile agus cén chuide dúna muid leis an tangaíad go gafar áir a háint mar fá neidir sa sin is fánach í go eile bheith caiins ar bheith cuiimtanga sé an chéadhún eile an dramas tábhachtaí a gcónaí ag gás mar sin agus camuid cínsú go mránaí mu amachchod. I ríis buchas leis bhar buchas le carmach buchas le páric agus ná a fada go mé pléine an áfad i ríis gur mí amagaí ar fad.